Happy day. Ya. Eh. Ya, ya. Mati dah. Malajah kebatinan, boleh aku yén sing stres pasti. Dalem I Ketut supaya semua masyarakat di Karang Dalem satu dan dua serempak untuk menyatukan diri bakti kepada Tuhan Yang Maha Esa, Sang Hyang Widhi Wasa. Boy. Kuda lemah, iraga ngayah di Karang Dalem. Sané uning Luh Nesti ngaran jana bisa meliak. Urusan pintonin puniki wénten bangké matah jepak. Murti. Suksma Putu Giri Prasta Laksana. Ada nu Bupati Badung dua nih. Telepon nih ya, telepon. Jangan, Mak. Aro mau ini kecek itu aku nih. Kecek, kecek, kecek. Ya, adi biong nih. Wéh, cek, tanya. Kondén makebiong nih, bungut nih, makebiong di tiang. Eh, kebiong. Ayo, satu, dua, tiga. Ah, nya, nya, ayo, rencana. Nah. Bibirnya bawa nanya. Nah, botol uli, antiang uli tuni, sing kok sing kebiong-kebiong. Flexi. Nah, telepon kok. Telepon kok mesti kena lawat ngene dudu kok di mengko dah. Halo? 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 Iya, bekerja kono. Konden bekerja tai bulék nyambung. Sok. Nomor yang Anda tuju sedang ada di luar angkasa. Yo, yo, yo. Di luar angkasa. Di luar angkasa, nih, bensin. Yang Anda tuju sedang pakpak kuluk. Aduh. Nomornya kok bisa pakpak kuluk, misi urutan ya nomornya. Ganti yo. Ganti. Ganti, kartunya ganti. Kartu apa, Bro? Tuni ganti, anu, kartu sing mati ngoten. Sing mati. Sing mati misi pulsa. Aduh. Jadi kartu as. Nah, tuh, Bro. Kartu apa? As. Banyak ini. Banyak masalah yo. Cek, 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 itu saja. As, as. Eh, konyang telepon ini sintut. Hello, good evening, madam. Welcome and thank you for you call me. Itu bahasa Inggris. Hello, madam. Good evening. Yes. What's your name? No. What can I do for you, madam? Yes. Where you come from? No. What are you doing? Yes. Why you say only no yes, no yes? What is the meaning no yes? No, no yes, no class. No yes, no class, no bahasa Inggris. I not understand, madam. You can speak English? Yes, I am speak English a little, little, apa? A little, little, little. You can speak English a little, a little, eh? Yes, I am speak English a little, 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 apa? A little, a little, eh? Apa, apa, apa? Tilik. A little, little. Tilah, tilah. Ah, tilah, tilah. Little, tilah. Kok You can speak Indonesia? Yes, I am speak Indonesia. Bisa sedikit-sedikit. Halo? Halo, selamat malam, Mbak. Selamat malam, Bu. Siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, Nang. Yang nelpon duluan itu kan Mbak. Kan Mbak yang perkenalkan diri lebih dulu dong. Ya, ya, Bu, maaf, Bu. Anu, Bu, di sini saya, Bu. Di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Bukan di sana saya. Oren ya, oh. Halo, Bu, di sini saya, Bu. Udah di sana saya. Iya, di sini juga saya, Mbak. Aduh, Bu, kalau di sini saya, di sana kamu, udah deh, Bu. Iya, di sini saya, di sana kamu. Kamu Kamu di sana, saya di sini. Saya di sini. Saya juga di sini, gimana mbaknya? Ada sekembang sing seperangkat betul. Termasuk saya juga di sini. Ini sayanya di sini. Semua saya. Sayang nyie. Waduh, hancur nih, Mbak. Iya, hancur, mula hancur, Mbak. Halo, Bu. Iya. Siapa? Siapa? Mana kamu? Wow, masih bahasa Bali ya? Ya, sedikit. Oh, maaf, Mbak, mungkin Mbak ini salah sambung, ini Hotel Bali Beach, Mbak, di Sanur ini, Mbak. Oh, di Sanur. Hotel. Pantai kan ini. Halo, Bu. Iya. Aduh, saya mau menginap, Bu. Saya mau cari hotel. Ada kamar di sana, Bu? Iya, hotel memang sedia kamar, Mbak. Oh, Mbak mau kamar ya? Ya. Oh, Mbak butuhnya berapa? Butuh saya dua, Bu. Loh, kok itu jadi dia? Ya. Mbak, maksud saya itu enggak gitu loh, Mbak. Butuh kamar, Mbak. Butuh kamar. Jangan kamar, misi butuh. Halo, Bu, saya tidak memerlukan kamar, misi butuh, Bu. Ngerti nggak bahasa Indonesia nih, Mbak? Maksud saya itu nggak membutuhkan, ngerti nggak, Mbak? Membutuhkan, mem. Ya, butuh, mam. Kemang. Takon, takon. Ya, jelek dengan mam butuh. Eh, Mbak, ngerti nggak bahasa Indonesia? Maksud saya memerlukan. Oh, iya, saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan medem di sana. Medem. Oh, sendiri, Mbak, ya? Ya. Oh, di sini kamarnya banyak, Mbak. Kamarnya macam-macam, Mbak. Kalau macam-macam, gebuk, Bu, udah, Bu. Macam betul. Aduh, Mbak, ini gimana ya, kok nyaplir terus ya? Maksud saya di sini kamarnya banyak, berbagai macam tipe, gitu loh, Mbak. Tipe yang bagaimana, kan ada, Bu? Ada tipe yang double bed, ada yang single bed, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed. Bed-bed. Kalau ada kamar yang mau gobet aja ya. Eh, Mbak, lengan ada kamar mau gobet, Mbak. Rujak gedang baru mau gobet. Oh, maaf, Bu. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Kalau yang double bed saya kasih musim Covid 1 juta per malam, yang single bed 500.000 per malam, ya. Yang tanpa bed 5 kali mejujuk. Yang belum mejujuk. Kalau kamar ya, kamar yang gratis yang tidak maya-maya, ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar gratis? Kalau ada kan pulang nanti sana sih. Oh, ada, Mbak, nggak usah ke Bali Beach, Mbak, sini aja di Karang Dalem 2 ada kok, Mbak. Di mana, Bu? Nih, sebelah timur Pura Dalem ikut Lutung ini ada Pura Prajapati. Ukurannya berapa, Bu? Ukurannya? Ukurannya hanya 1 kali 2 meter aja, Mbak. Silakan istirahat selamanya sana, Mbak. Ya, ya, ya. Ya, ini semua tuh. Semua. Lek-lek nih, ya, ya. Halo, Bu. Ya. Kalau bisa Ibu aja dulu mencelembung di sana ya. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, siap, Mbak. Tetapi setelah Mbak ya. Ya. Berarti nyi maluan kok. Eh, wah, nyane, nyane. Weh, sangit, dadong rerot nyi, kadén gaya nyi misi nelpon, ngelang pulsa, puluhan nyi né. Ada nak nyendong, meleneng telepon di munyi itu. Ya, mau bating. Melenan munyi di telepon, nyi demen membating nih. Nah, antosan itu malu antosan. Dadong matur di Pura Dalem malu antosan, jani dadong kal pesu. Nah, ngengal dong, ngengal, ngengal dong. Kartun cangé mbok as dong. Gamelan, gamelan, jemput gamelan dadong nak, jep pasti. Asal ninggal munyi gamelan pasti ngidung. Nah, pura kino dong. Keraras, kena keraras. Ah, pang pindo mati. Ini woso. Engken. Celana. Celana apa sebet? Dong, bangun, dong. Dong, weh. Aku aja. Masa dini pulas. Dong. Dia cuma jaga. Hah? Aduh, dong, dadong, dong, mati, dadong, dadong. Bang, bong, bang, bong. Nah, majalan, majalan dong. Dong ragu-ragu mati. Bangun awin nih. Ah, mamiut, mamuit. Mamuit, mamiut. Ini carane yang ini. Pas sing ngabo bangke mulih ya. Ah, undangan tiang kolon. Tuh, inggih, nawang titiang Ratu Jodani sareng sami sane prasida rauh nonton puniki mangkin. Aduh, kang sebalanan. Sane uning Luh Nesti Neranjana bisa melihat. Urusan pintonin puniki wenten bangke matah jebak. Wah, bangke doang. Isi nyelak jet. Ada bangke bangun nyelak jet. Para cingunang ya, cara dia nak nyelak seng jet mana. Nyah si adi. Lima dadong ya pedidi nyelak jet. Baik, tapi sementara nyang undang ya di Bongkaso ke Karang Dalam satu dua sing wani ke dadong. Ada kita dong. Dadong ketua DPC liak di Bandung. Lah, organisasi liak, no. Nah, kan satu, keto dadong kan nak melajin darma pangiwa, pangiwa ane beneh, ane becik kan kenten nah. Pangiwa ane becik. Oh, ada ne tua teka mai jani apa tetujoné, mang contoh kén generasi muda, generasi milenial ne jani, suksma majeng ring seka teruna, darma. Ya, usah pisan gue ingat. Darma. Indra Murti. Suksma Putu Giri Prasna Laksana. Ada anu, Bupati Badung dua nih. Wayan Anggro, Komang Uli. Ada angon dadong ke ngagalung manegel di Karang Dalam kan. Tapi sing to tujuan memotivasi generasi muda, penglingsir-penglingsir iki ngiring spot berikan semangat kepada generasi muda di nuju ada piodalan ring Pura Dalem niki patut ida ngayang calonarang. Ngodakan sesuunan ngadang calonarang pete ora tuning. Inilah putra yang betul-betul suputra bakti kepada desa adat, tradisi dan budaya kedasar untuk agama Hindu. Nyén sing demen ke Bali yang bukini budaya wé, agama wé. Bali terkenal sebagai pulau sorga. Bali pulau sorga. Pulau dewata. Dewata. Karena seni adat budaya sudah menyatu dengan agama. Patut kita kukuhkan, jangan sampai dirongrong oleh orang-orang yang dari luar merongrong seni dan budaya. Generasi muda punya tanggung jawab, yuk, bro. Senggol dong. Tetap semangat, dukungan penglingsir-penglingsir. Ah, makanya dadong motivasi semangat, tumbuhkanlah Nyatakanlah rasa cinta pada lubuk hatimu paling dalam. Kepada siapa? Pada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Allah sebenarnya Allah bagaimana. Tuhan Yesus Bapa di surga memberkati kita semua untuk agama Kristen. Kristen. Agama Buddha itu Sun Gokong. Ah, Sun Gokong, Buddha Gautama. Buddha Gautama. Jangan memecah belah masyarakat Bali, terutama di Karang Dalem 1 dan 2, di Désa Adat Bongkasa, kita tetap bersatu. Bersatu. Hanya profesi dan jabatan pekerjaan yang membedakan. Kita sama di pura ini. Kita bersaudara. Wasudewa Kutumbakam. Mari saling harga menghargai. Nah. Mari saling hormat menghormati. Menemukan kepada cinta kepada Ida Betara, sané malinggih ring Pura Kahyangan Dalem Ikut Bojong. Benar nggih? Ikut Lutung. Ikut Lutung nggih? Ikut Lutung. Tresna ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, tresna ring kawitan, tresna ke leluhur, ke orang tua. Apa kata dasarnya? Apa? Cinta. CINTA. Dasarnya cinta. CINTA. Seperti lagunya The Bagindas, cinta. CINTA. The Baginas. Apa? Baginas. Nas nak bagi mau berapa bolon sangit? The Bagindas. The Bagindas. Bagindas. Nah, jangan dengar, jangan kadang dia dadong bongol. Cinta. Cinta. C. INTA. C. C. Generasi muda akan menjelang grehasta asrama pernikahan. Apa awalnya? C. Cium-ciuman awalnya. Oh. Saling bahu-membahu membaca karakter. I. Ciuman. I. I. Ciuman tuh ada banyak. Kalau ciuman tangan, seret, cinta orang tua kepada anak. Cium tangan. Kalau cinta sahabat, cipika-cipiki. Cinta sahabat, cipika-cipiki. Ciuman suami istri agak panas, bibir ketemu dengan bibir. Suami istri tuh. Oh, agak panas tuh. Cinta yang lebih panas, ada ben cium kompor. Aduh, cium kompor pun bungut. Makanya lagunya ada begitu, Bagindas. Pang tetep dadong di pedukuhan Paras Cacak ini, di penepining siring Tukad Ayung. Dadi pengayah di Kahyangan Dalem. Paras Cacak. Pang sing pocol dadong ngajarang Darma Pangiwa kén murid-murid dadong jak makejang. Tetujon dadong ngajarang Darma Pangiwa, pang ngelah manusa jejeh, pang nawang ané madan kekuatan, kewisésan, kesaktian, dija ada jelék, ditu ada luung, dija ada luung, ditu ada jelék. Makanya dasarin ben cinta, tresna sih. Tresna sih. Lagunya The Bagindas, pang lestari bahasa Bali ya. Cai nyai ingat kiang nah. Oh, gitu. Ah, untuk generasi muda seka truna, Budi Dharma Kerti. Apa awak sih? Adané to siapa? Dharma Indra Murti. Kadén nak budaya Kerti. Dharma Indra Murti, Dharma itu kebenaran. Indra itu kekuatan. Kekuatan. Murti itu adalah implementasi pembuktian di dunia ini bahwa generasi muda seka truna Dharma Indra Murti ini betul-betul berbuat maksimal untuk Parhyangan Siswa niki di menunjukkan kebolehannya. Ada yang seperti. Oke. The Bagindas. The Bagindas. Lagu cinta. Cinta. CINT. Ya. Cinta. Nah, cangkal magending betul ya kan? Ini ngerti ya? Nah, ajak dua. Cinta, CINTA. The Bagindas. Cinta. Dah. Ya, ibu. Kok makene pesu gendinge iki ben bungut nyi gebing-gebing. Siap. Berapa kali? Pak Kuda? Hah? Cik, ini bolong. Apa Kang Kuda, Kang Kuda? Kamu takon dong. Dadong magending, bojog. Kamu takon berapa kali? Gendingnya misi keto. Gendingnya belum mulai. Berapa kali ku harus katakan cinta? Ping kuda kadén tiang mesti ngorahang tresna. Jadi ingat ya. Berapa lama dadong menunggu upacara di Pura Dalem Ikut Tutung supaya semua masyarakat di Karang Dalem 1 dan 2 serempak untuk menyatukan diri bakti kepada Tuhan Yang Maha Esa, Sang Hyang Widhi Wasa. Takon, boy. Ping kuda lema, iraga ngayati di Karang Dalem. Ada yang ngerti? Di ujung gelisah kini aku. Di ujung inguh tiang jani. Apa di ujung inguh? Lu ujung gelisah. Di ujung? Ujung. Gelisah? Inguh. Gelisah, inguh, oh, nyala. Ini muncul inguh. Kita tuan ibu ibi jadi muncul jak bapak nah. Kengkel lah. Bungut nyina kengkel ada di muncul. Tensinya rendah. Ajake bapak ke puskesmas, suntik vitamin, merejadi muncul jama. Inguh. Panikan penyuntikan. Cek mau gimana nih? Tak sedetik ku tak ingat kamu. Sing kejep sing ingat ragane. Namun dirimu masih begitu. Nanging ragane tetep begitu. Acuhkan, ku tak mau tahu. Kecuh-kecuh jangan sing. Acuh to sing cuh-cuh itu. Acuh to sama dengan cuek. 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 Oh, berarti cuek. Cuek, cuek. Makipakan yang sing nawang. Apa? Makipakan. Boleh acuh cuek kan makipakan. Bisa acuh makipakan, cuek makipak, ini jadung. Coba dadong cuek aja, Cang. Oh, kan makipakan. Cuma ini cuek dadong. Oh, makipakan cuek. Berarti di mana ibu cuek ya bapak? Nah, kalau sirap di tempat tidur, mampir kalau mulai berarti sikap ketemu kena makipakan. Sekot kuno kan yang tunang aja ke radio, ngeng, cuek tunang, makipakan. Lah, oleh mantan ya. Ulian cuek bisa ulo. Ah, ulian makipak. Rek. Luka, luka, luka yang kurasakan. Bereng, bereng, bereng. Kok lén kabluk-kabluk nak sing nganggo teknik. Wéh, kuluk marang berung. Ini bukan gua bahasa Bali, halus. Halus, tidak ada. Iya, bro, aing keblok nas nak kadi bencol. Dadong mau keblok. Nak nganggo teknik nyetak. Tetep lima. Kuluk marang berung, orang ya. Luka, luka. Luka, luka, ke berung. Koreng, koreng. Bin jorok tuh koreng. Tatu, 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 tatu. Tatu, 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 tatu. Metatu, tatu, tatu, ani rasa yang tiang. Bertubi-tubi-tubi yang kuberikan. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Terus nanti yang mekapuah. Masih bak lima. Iya. Nyanan yo gen man ngampluk cang sing man. Pang man gen ngampluk cang apa ling jumah sing man ngampluk. Dija ada tresna mekapuak sibak limane. Men cinta, cinta tresna. Bertepuk. Mekapuak. Sebelah tangan. Sibak lima. Itu ben bersih aja lah lima eh. Ngisi mik. Aja no. Yen mik mekapuak. Mik mekapuak sing keto ya. Sing keto perlu penafsiran. Terus nanti yang tua demen padidi, nanging tiang malas kenyem nilunan. Bertahan satu cinta, pura dalam ikut gedung. Oyong apa cetran, pura dalam sekarang dalam. Pura dalam ikut gedung. Untung ikut pura dalam ekor monyet. Bertahan satu CINTA. Ngoyong apa sih? CIN, C U, Ada. C U L N T. C U L N T, benar. Nyas lo, nyas lo. Apa? Apa? Nyas lo. Bunyi. Eh, ini masih jauh. Banyak seger ulian ngayah jani, seco Déwa Betara tunas ica, tiang sedek Ratu Betara pengat tiang seger. Oké. Ada mengasem. Ratu Betara ring Kahyangan Dalem. Ikut putung iriki, tiki wang jero duéné Madé Rai Balang Sangit sungkan setruk, mangkin ampun nyidang ngigel, mangda gelis ipun seger. Ampurang ipun iwang pamargi dosan ipun sareng I Sangit Madé Rai madan I Wayan Kencana saking Perean. Banjar Anyar. Banjar Anyar. Wénten cret nong liu niki. Sing cret nong, sing apa? Nong cret, nong cret. Bertahan satu cinta, ngoyong abesik tresna. Ngoyong abesik ca ulu neta. Ca ulu neta. Ca nyastra Bali, mulu dadi. Ci. Aduh, cang. Ca mulu ni dadi. Ci. Oh, ci, bo, sing cang. Ca mulu dadi ci, masa cang. Udah iya, ci, nyi. Ah, dadi sing ca mulu, nya mulu marang nyi. Ca mulu dadi ci, bacaane ci. Ah, bacaane ci. Na mulu dadi. Na mulu dadi ni, bacaane ni, na dadi ni. La mulu dadi. La mulu dadi li. Benar. Yén li mulu. Eh, Sangit. Engkén. La mulu beli bacaan jang li jeni ulu buin. Kan cecen dulu lena. Maksudnya? Pepatahnya mulu. Apa nih? Ah. La mulu beli bacaan jeni ulu buin. Oh. La mulu. Gemblong. Ganti, ganti. Ganti. Mulu ayayan seketua. Sing ganti buang-buang. Dharma Indra Murti. Ridho Rhoma menunggumu. Nah, ini mau. Sekian lama dadong menunggu upacara di Pura Dalem. Megelo suba tiang mangantos candan. Upacara di Pura Dalem. Bukankah engkau telah berjanji kita sembahyang bersama? Boyaké ragané sampun masemaya, pacang mabakti sareng-sareng. Datang. Duh, kok mesti kejut-kejut gitu? Banyak cara di TV, Bang. Banyak meriah, macam yang, ah. Wis keras nih, Marolo. Inggih, sendé, banyak lo, ake minim, slow deh. Bukankah, hai, hai. Bukankah. Pas kedenan ngang bungut, gitu. Ngenah, nanti dakin gigi. Keras minik, bukankah, hai. Bukankah. Wang pas ngang gigi ya keras. Bukankah, hai. Oh, kurang keras. Ah. Kijemen song kita kijemen. Bukankah, hai. Bukankah. Makecos di loncang. Bukankah engkau telah berjanji kita sembahyang di Pura Kahyangan Dalem? Tusing ké ragané sampun masemaya, iraga sembahyang di Pura Dalem. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Karauhan. Cang misi karauhan. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Karauhan. Yén kéto kéné gending. Melajah kebatinan, pelih agulikan, yén sing stres pasti butuh-butuhan. Sirah uyang-uyangan, sing nyidang mayak bulanan, ora ngetiang kesisipan di kawitan. Warung sepi pelanggan, omsete madik-madikan, warung nggoné pasti misi tetaneman. Ulian telat makan, asam lambung tiang menekan, tiang ngolahan. Ulian aman Melajah kebatinan, pelih agulikan, yén sing stres pasti butuh-butuhan. Sirah uyang-uyangan, nyidang mayak bulanan, ora ngetiang kesisipan di kawitan. Apa celana nih? Wah, mantap nih, mantap nih. Ubud. Sip. Beli semang minum. Happy day. Semang ya. Ya. Dadong. Dadong. Ya. Mati dadong. Masuk dadong, dadong. Dadong masuk. Ternyata pelawak mesin. Dadong rewet bisa ngeliak satuan aja nih. Oh, liak apa masuk itu? Liak masuk swarga. Oh, minum. Eh, rambutnya nyén nyemir. Rambutnya nyén nyemir. Eh, injek. Injek. Jani ben minum aku. Oke, oke. Every day. Ulian ayo, ayo, minum. Penting nanging satuané lebihan. Nyanan magending milu. Entek sebentar betaén ke swargan. Koleksi foto Betara lan rerajahan. Modal pongah paman pengakuan. Melajah kebatinan, pelih agulikan, yén sing stres pasti butuh. Butuh, butuh, butuh. Itu butuh, cang butuh masih. Déwa sing teka tuh. Eh, déwa sing teka. Iraga stres, mun teka déwa sing jak ngoto. Désa aja ngoto, désa. Yén sing stres pasti butuh, butuh. Kan minum, Ben. Nah, minum, minum. Belajar. Asal melihat ini ku sing nang dia. Ben, kan minum. Ganti, ganti, gendingnya ganti. Nyongkok kéné, kok dibanding-bandingké gitu, kayak gitu. Hah? Celakun dadong. Minum. Nyongkok kéné kok ditungging-tunggingké, mlengking-mlengkingké, ya mesti enak. Suud magending bin jelek nyanyian. Nah, mula kita isin. Siap. Eh, ben oleh yo. Nah, sisian dadong pada liu ngendah dini di peduli.